Naki? Ndete ong'ere ase eke ninki? Eke ninki? Ndi nkochakera riria gwachagete gotumeka ebinto ebi naende ng'a ogotumekera emiaka eye yonsi pi, nanya korora binto buna ebi. Ng'ere ase eke ninki? Ekwarusia ende? Bwata igo ontebie eke ninki? Ekwarusia? Osoro, eke ninki? Nyasae are ngokoboria nekwarusia ende? Kai kwabegete? Kai narusia na naki nki eki okomboria? Ng'ai Gose nawe oke- kwabegete? gose nawe okebwata ntebie ase kwarusia? Kai kwakebegete ng'ai natake gose ne chianga nachire korusia iga aria nsibi nko nkorusia emebuko yonde gose nobegete ebi nyore na ebinto ebi obegete ime. Eke bono ninki? Igo nemebuko yane kware gocheki, kwamanya gokenyora oo. Ekero omonto agosibia chianga tari korigereria emebuko omanya gosibia. Karang'ere ase Nyasae. gose oro ng'a ogotumekera ebinto ebi, Nyasae. tintageti koigwa mang'ana Aye okontebia. nkogotebia inde ase ngotumekera, nkogotebia inde ase ngotumekera. Ee ntebie ase Eri riria konya ngokoboria mia mbiri chiane chigosira, mia hamsini, mia tatu, mia tano, nkogotebia chigosira emebuko yane emetori gwata gwateba nkwana gokuna tochirochie ase chiachi. Ng'a ng'aki ng'aki otana gontebia kwa kwana kondetera mia tano obwate iga ng'a ng'a nki eke? Tiga naragotebi gose oro, inche mang'ana a besa chiago tinakuna, Tiga na- tinakuna, ngote- chianga narenge gosibia osoro, Ngote- echi ne chianga narenge gosibia ching'anekere ta. Nkogotebia inde ase ngogotumekera, naende oyo Nyasae onkonyire sana, nomong'aini inde. Ntebi ng'ira Nkopima esereba. esu e- echae isoko, nakumia mang'ereto babeire abarogi, ogo bagokoa chibesa iga, goika nyomba, puf chiasirire. Naminyoka, naakire kende ase ngwaka nkominyoka konya gesare gaki nakoiba chibesa chiane, gwakana. Kera rituko nana ngochirora ngateba ng'a aa, onye chibesa chigosira na kende nabo kegotoka oo. Naanche nkabeka eke, bono kweretire, ntebie ekeene, chibesa echi konya konya koboria, kwana gochirora chirochio, gose na ebi bioka bikororokana Osoro oo. kera rituko ngocha nagotebia naki osoro, nimbwate ase abang'ina bande bakogenda baikaransa bakore echae, inche timbwati nonya na eshiringi. Ngogosaba gwantebia tobwati, nkonye eywo ishirini, tobwati, nkonye rende nonya na ikomi tobwati. Bono gose nainche nonye narenge konyorera iga abwo na narusia, na naenda na ase abanto bande nainche kimbwate ebesa. Nyasae are omwana nobuya, omwana nobuya, ebesa yane okonyora korusia ase kwarusia eke, irani oo, irani eke ase kwarusia, naende oiranie chibesa chiane ase konya korusia. Chibesa bono naende nkogenda nchie koyia gosaba oyio naete nkanywera echae ng'a nkorete. Igo bono naki gwantegerete ebinto ebi ororo. Eke kerakio, togotigana inche ngetumeke ase rende. Lakini ase orobuya buya naki gwakorete okamanya ng'a egento eke iga abanto ngotumeka bare okabogoria. Naki agwakora komanya nekebe, kwaroroche kwomana. Yaani ase orotete gontebia inche naye obongo otoreng'aini, ntoreng'aini obongo. Bono omanyete gwachakire naende kande omo- omo- omo gwachakire gotwara goeta omooria omobe. Ah, ase eng'encho koigwa eki nekemaene tiga Amaguta gontebia. akobeta. Tiga konya go igo bono gwantegete na egento eke Twagachi getaiyo. chibwachi nkorute ribwe eri ime naende Ah. omorero oyo ogosambe. Nagechigwa bobe sana omanyete ase ore kwangechi Onye kwansa bongo ebinto ebi nebiago onye bongo bwane orore ekio onye bongo bwane mbobwekani obwago, ng'aki gwakora kwareta ekegera eke. Ore ebinto biago inche twakoranire igo buna nagotebirie igo. Naiboretwe rioga ria Nyamira. Gesioro giaito mosobeti, aiga bosongo inche ngatamera.